Tira et Chop préparent son tablier. Misou les pandas dit on va cuisiner. Des saveurs du monde dans nos petites mains. Un voyage gourmand, viens parents. Tira et Misou, c'est parti. Allons goûter. Des épices, des fruits, tout pour s'amuser. Du Japon au Pérou, on apprend chaque jour. Avec Tira et Misou, le goût c'est l'amour. Excalibur, l'épée du roi Arthur. Tira et Misou marchaient d'un pas décidé à travers la forêt de Brocéliande, guidés par les légendes anciennes. Leur objectif, découvrir Excalibur, l'épée mythique du roi Arthur, plantée dans un rocher au bord d'un lac mystérieux. Sais-tu où se trouve l'épée du roi Arthur? C'est sûrement par là. Mais, es-tu sûr de savoir où tu vas? Il suffit de suivre le sentier et on finira bien par la trouver. Suis-moi. Attendez-moi. Alors qu'il suivait le sentier bordé de fougères et de lucioles bleutées, le petit renard doré surgit d'un buisson. C'était Lumifox, espiègle et lumineux, qui bondit devant eux avec enthousiasme. J'ai quelque chose d'extraordinaire à vous montrer. Curieux, Tira et Misou le suivirent jusqu'à une clairière où le ciel s'ouvrait en une voûte étoilée. Là, Plume Étoile, un oiseau géant aux plumes scintillantes comme des constellations. Il descendit majestueusement, ses ailes illuminant le ciel. Sans hésiter, les trois amis grimpèrent sur son dos. Je vous emmène au lac. Génial. Tu veux dire que nous allons voler? C'est génial. Le voyage fut sensationnel. Ils traversèrent des nuages dorés, caressés par les rayons du soleil, et entendirent les chants des anciens rois portés par le vent. Arrivés au bord du lac, l'épée brillait, plantée dans un rocher imposant. Tira s'avança, les moustaches frémissantes, et tenta de la retirer, en vain. Misou et Lumifox éclatèrent de rire, et même Plume Étoile laissa échapper un chant cristallin. Il était temps de rentrer. Plume Étoile s'éleva dans le ciel, laissant derrière lui une traînée de lumière. Les trois compagnons reprirent la route, traversant la forêt, un champ fleuri, et enfin le village. Arrivés à la maison, ils saluèrent Lumifox, qui s'éclipsa dans les bois, promettant de revenir pour une prochaine aventure. Mais tout d'abord, voici l'histoire du palais breton. Il était une fois, en Bretagne, une région où le vent de la mer chante, où les champs sentent bon le beurre salé, et où les gens adorent se retrouver pour jouer et rire ensemble. Ici est né un petit biscuit tout rond et doré comme le soleil, le palais breton. Son secret? Du beurre salé, bien sûr. Celui qu'on trouve dans toutes les maisons bretonnes depuis très longtemps. Les familles le préparaient pour les grandes fêtes, et la maison sentait bon le beurre fondu et la joie d'être ensemble. On raconte que son nom vient d'un vieux jeu où les gens lançaient de petits disques en métal, appelés palais. Et comme le biscuit avait la même forme, il a gardé ce drôle de nom. Le palais breton vient d'une vieille recette de galette inventée par un boulanger nommé Isidore Panvant, il y a plus de 100 ans. Plus tard, sa famille crée une biscuiterie appelée Traoumad, ce qui veut dire « bonne chose » en breton. C'est là que naissent les sablés bretons, épais et friables, faits avec du beurre salé, très important en Bretagne, du sucre, des jaunes d'œufs et de la farine. Depuis ce jour, le palais breton est devenu bien plus qu'un simple biscuit, un petit morceau de Bretagne, à la fois croustillant, fondant, et plein de souvenirs. Et aujourd'hui, ils peuvent également servir de base pour des pâtisseries. La semaine prochaine, Tira et Misou continuent leurs vacances en Bretagne. Ils réaliseront la recette du palais breton, ce biscuit doré et croustillant au bon goût de beurre. Puis, direction la plage pour un goûter gourmand face aux vagues et au vent marin. Entre sable, soleil et saveurs bretonnes, une nouvelle aventure pleine de douceur vous attend. Déjà la fin? J'aurais bien aimé continuer. Promis, on revient. Merci d'avoir été avec nous. On se retrouve très vite pour une nouvelle aventure. Au revoir.
Tira les chocs, prépare son tablier. Misou les pandas dit, on va cuisiner. Des saveurs du monde dans nos petites mains. Un voyage gourmand, viens parents. Siro et Misou